Kuva kare hose wavuze, uravuga, ndakubwira. None ushaka nzokubwira inshuro zingahe ndakubwira? Oya. Narakubwiye yuko mfise umuntu ukunda kandi cyane. None ushaka nzobikubwire? Oya, urumva warabimbwiye, mugabo ni ukuri nananiwe kwihangana. None narabikubwiye kubera ko udashaka kubyumva. Ni urukundo rwinshi we. None narakubwiye yuko ntakunda amahera, nkunda umuntu. Oya, nyemerera basi, jewe basi mbwira ati we basi mbwira ikintu ushaka basi kugira None bikunde. je nta na kimwe nshaka, narakubwiye yuko nagukunda. Nushaka ndabikubwire? Ushaka uzotuma niyahura, je nta kintu womburana. Nyimba ari n'imodoka ushaka, je noyikugurira. Papa nomubwira ati ndabise umukobwa dukundana, yansabye imodoka kugira dukundane, yoyigura akayigwa, kuko urabona twebwe ntacyo tubuze. N'ubu usanga bakundanye n'umuntu atana amafaranga afise. Nta mafaranga afite, ariko tuzarondera. None muri urinda gukundana n'umuntu muzoyarondera gute kandi njyewe sanzwe ndayafise? None jewe nakubwiye yuko nagukunda, nushaka ndabikubwire? Oya, nyemerera n'ukuri kw'Imana uzoba ukoze. Je nukuri ndagukunda byo gupfa, nukuri ndumva ko tubanye yompimbara. None ndagukunde ntagukunda, narakubwiye yuko mfise umuntu nkunda. Nushaka ndabikubwire? Urya mwirengagize urya. Yaje ndahehe. Nukuri jewe nukuri wamfashije, nukuri unkunze woba ari sawa. Jewe kweri narakubwiye ko ntagukunda, kandi Uko? narabikubwiye neza yuko mfise umuntu dukunda. Nushaka ndabikubwire? None uwo mukundana, none ikibazo yari arimo, je ntiwokishiramo basi? Akigushiremo. Wokishiramo kubera nanjye rega ndagukunda. None uzi gute ko ntagukunda gusumbya wewe uko agukunda? Ndabizi urafite amafaranga, si? Genda urondere abafite amafaranga nkunda. Je nanje nkunda ubukenge, tuzobirondera. Oya, jewe ndazi urya nta n'amahera ya telefone yo kugurira. Je niyo wombwira n'ubu iyi nyene urondera aciye amafaranga, noyigukadona nk'umuntu dukundana, nkaza ndaguhamagara byoroshe. Jere kubera ntagukunda n'ibyawe ntabyo nshaka. Oya sha. Ndibaza birumvikana, kubera ntagukunda n'ikintu cyawe nta n'icyo nshaka. None ubu ureka kunkunda kubera none basi ujya asumba iki basi? Nta na kimwe agusubiza kuko ndagukunda. None umukunda, none jewe ntiwonkunda none? Ndagukunda, ubona bakubwiye yuko nagukunda, we ntiwumva. Oya, nukuri raba, nukuri ubyiyumvire, nukuri ndagukunda. Nta Kandi bihari, ndinda kwiyumvira. Narakubwiye ati sinagukunda nyene, sindagukunda, bityo ndagukunda. Basi ushaka iki basi kugira dukundane? Icyo wokwifuza cyose ngaha kwinoza, wumva wowe ushaka iki basi kugira ngo dukundane? Nakubwiye ati sinagukunda, nushaka ndabikubwira? Raba sha please, ndagusabye. Kati aho nyene please, ndagusabye. Ego, nashaka chef kawe. Ego kweli, ego.